Anjaliang diwara ayacata santi dasata parajakajatika desetu dhammang anukampimang pacang. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Terpujilah Sang Bhagawa yang Maha Suci yang telah mencapai penerangan sempurna. Terpujilah Sang Bhagawa yang Maha Suci yang telah mencapai penerangan sempurna. Terpujilah Sang Bhagawa yang Maha Suci yang telah mencapai penerangan sempurna. Mendengarkan Dhamma pada waktu yang sesuai, itulah berkah utama. Pimpinan puja bakti yang saya hormati, Ibu, Bapak, dan saudara-saudari sekalian, selamat malam semuanya. Terpujilah Sang Buddha, Namo Buddhaya. Ya, pada kesempatan malam hari ini, kita bersama-sama berkumpul di tempat ini, ya, tentunya untuk melakukan kebajikan. Nah, yang di mana salah satu perbuatan yang dilakukan pada saat ini, khususnya pada malam hari ini, pastinya akan membuahkan kebahagiaan. Ya, sama nerang ngetuan ne. Epe pada selapuqan siq okon ite bahagia ngapa deq? Seneng apa deq? Tetu geni. Ya, jari, ya, sebelum sama nera lanjut, sekiranya siq epe pada ngitaq sama nera ne asing gitu, ataupun araq beberapa siq wah tao ataupun siq deq, kira-kira selapuq wah tao ya? Oh, ngenang ke wah tao lapuq, jari deq olaq kenalin diriq gitu. Ya, jari, sama nera aran paling sama nera Wimala Waso. Nah, ya, wah no. Ya. Jari sama nera asal eleq Lenek, ya. Leq Lenek nengka melongo okon Buani. Nah, sama nera ne atas eleq angkatan sama nera Iri Ratu, sama nera Baga. Ya. Ya, no kan wisuda tahun ini kan. Nah, lamun kue ne wisuda tahun lalu gitu. Tahun lalu wisuda. Nah, jari ono ya, sekediq perkenalan eleq sama nera. Nah, yang kemudian juga pada kesempatan malam hari ini, ya, pastinya suatu kebanggaan, suatu kebahagiaan kita pada kumpul bareng-bareng kon ite ngelakuang kebajikan. Nah, sehingga araq beberapa umat Buddha, semisalkan mele ngelakuang, misalkan pembagian sembako, semisalkan baru enteruk maq wihara. Araq beberapa tau endah Araq ndeq araq bante kon wihara, araq ataupun ndeq pembagian apapun kon wihara, tetep dateng ngelakuang kebaikan, kebajikan. Nah, jadi ini disu ku ngitaq ipe pada ya, disu barengnya tersinggung, bah, linongkan saja. Ini hanya sebuah perumpamaan ya. Perumpamaan beberapa tahu contoh, semisalkan maraq kuto. Pengecualian, semisalkan bener-bener deraq muq dateng maq wihara karena kesibukan okon bale, ndeq jari masalah. Contoh nih, semisalkan bare sawah si nina depoq mengelaq, semisalkan. Laguq dateng maq wihara. Bare si mama uleq menggawean, pedeq tian. Jari soal. Ya. Jari hal ono pengecualian, alangkah lebih baiknya saweang juluq selapuq pegawean okon bale, baruq maq wihara. Terlebih bagusnya ampoq selapuq keluarga teruq dateng maq wihara. Apalagi siq kon ite nih, kira-kira araq apa ndeq keluarga siq lengkap kon ite? Lapuq lah ya, selapuq keluarga bisa dikatakan siq okon ite, dei ene. Araq siq ndeq endah. Ya, lebih baik ataupun lebih bagus seng epe pada siq ngelakuang kebajikan ini. Sengaq epe pada siq ngelakuang kebajikan tentu sai lain. Diriq mesaq kan? Ndeq mungkin epe pada siq kon ite ngelakuang kebajikan, siq muq hasil siq tokon bale kan ndeq mungkin. Ya, ndeq mungkin maraq ono. Nah, jari kalaupun semisalkan nih, semenera lelahku berbuat baik nih kah, deraq kemuq hasil. Nah, mungkin araq beberapa tau siq mende pemikiran seperti ano. Nah, jari kalau semisalkan tau siq berbuat baik, memang hasil no ndeq bakalan instan. Butuh proses. Butuh proses yang menghasilkan perbuatan baik siq epe pada lakuang ono. Contoh, pada maraq tan epe pada semisalkan nalet lelonyuh semisalkan. Ya teruq membuaq kan 5 tahun ya, paling lambat ya. 5-6 tahun lah. Apa teruq membuaq lelonyuh. Kan butuh proses anu. Lamun epe pada teruq rawat, pasti buaq anu bakalan bagus, rebet semisalkan. Pada kanca epe pada semisalkan berbuat baik anu butuh proses, deng instan. Nah, ya mungkin araq siq ngeluh nih, ah, lelah berbuat baik tapi deraq hasil. Memang araq beberapa contoh heng deraq muq hasil di kehidupan saat ini akan berdampak di kehidupan yang akan datang. Ya. Ono. Jadi beberapa hal siq berkaitan semisalkan araq siq ngeluh kutu sering berbuat baik akan tetapi deraq muq hasil. Tiulaq bosen-bosen siq aran berbuat baik ya sebenar. Karena untuk diri ita mesaq. Ya. Jadi ibu bapak dan saudara-saudari sekalian, pada kesempatan dei ene, ya, samanera baru dua kali maq ite ya. Ketembeq ketika pas peresmian wihara, Wihara Bodhidharma, bulan Januari. Ono ketembeq samanera kete ene baru kedua gitu. Nah, jadi pembahasan maq samanera sampaiang pada saat ene mengenai tentang kebencian. Nah, judul ngono seperti membuat goresan di atas batu. Nah, mungkin araq siq bertanya-tanya, kok judul engkecaq samanera? Nah, bareh taq bahasa. Nah, jadi ibu bapak dan saudara-saudari sekalian, siq aran kebencian ne pasti araq okon diriq tau. Nah, samanera ngatuan ne, kira araq apa, Dik? Pasti selapuq tau, pasti mau serusuq. Ya. Ndeq mungkin di antara selapuq tau deraq tau siq aran serusuq. Pasti araq ya. Mana sekali dua siq aran serusuq, ca pasti selapuqan mauq ya. Nah, lalu siq aran kebencian ca araq timbuleng eleq panca indra kita mesaq. Contoh, semisalkan ketika ita ini mengitaq hal siq ndeq demen, pasti araq timbul rasa kebencian, timbul rasa serusuq. Kalau semisalkan araq objek siq nderaq demen. Contoh semisalkan nih, si A dateng maq wihara, kemudian ia ne ndeq demen okon si B semisalkan. Nah, si B ne dateng maq wihara. Nah, tentunya si A ne pasti timbul rasa ndeq demen, timbul rasa ndeq suka. Kenapa ia harus dateng maq wihara? Ndeq mele melongo okon bale semisalkan. Pasti araq timbul rasa siq kutu. Semisalkan tu memang siq bener-bener rasa ndeq suka. Bahkan siq aran kebencian ini sulit apoq ngilang. Kalau semisalkan nderaq mengerti. Ya. Seperti contoh. Nah, ini mau sebenarnya dengah secara langsung gitu di kehidupan saat ini. Nah, araq mendiang gitu. Ini wah ngenangang. Ini wah ngenangang. Yang kemudian juga, nah, ketika ia ini uleq lah bahasa angkon ita no ya. Uleq nyerita. Masih epe ndeq demen kon ini? Ah, masih sampai nengkah ndeq ku demen. Nah, bahkan sampai ngenangan pun masih timbul siq aran kebencian. Memang sulit lamun tau siq rasa bener-bener ndeq demen gati kon tau. Sulit gati untuk ngilangang. Ya. Nah, yang kemudian juga di zaman Sang Buddha pun araq cerita nih, siq berkaitan hal ini. Araq seorang majikan, ia ini bernama Wedehika. Nah, araq pembantu, araq pembantu ini aran Kali. Wedehika ini terkenal sangat baik, sopan, ramah kepada siapapun. Nah, mengetahui hal demikian, Kali ini sebagai pembantunya mendeq pemikiran. Kembeq ya majikan ku ene baik tau, sopan okon tau. Nah, akhirnya pembantu siq aran Kali ini sengaja ngetes majikannya ini, apakah ia bener-bener sabar tau, apakah bener-bener ia ini sopan kudu. Nah, pada hari pertama, pembantunya ini sengaja bangun telat. Nah, semisalkan jari pembantu kan pasti bangun lebih awal daripada majikan kan? Nah, ia ini sengaja bangun telat. Contoh, semisalkan ia ini sengaja bangun jam 9 tengah hari, semisalkan. Ya, sengaja bangun jam sekutuan. Nah, majikannya ini ngetuan. Kembeq ngangkaq telat bangun? Oh, derang kembeq-kembeq kok. Sengaja meling kenang kutu. Nah, akhirnya maklumin, maklumin siq majikan enca. Ya mungkin karena dai ngeno yang begadang ataupun yang ngelakuan hal siq lain kutu. Maklumin. Kemudian di hari kedua, pembantunya ini melakukan hal yang sama. Bangun lebih tengah hari ampuq. Semisalkan jam 11 sapuq bangun. Lebih tengah harian leq hari pertama. Ngetuan ngampuq majikannya nih, kembeq angkaq bangun tengah hari? Oh, ndeq kembeq-kembeq kok. Kutu ling ampuq jawaban. Jawaban yang sama. Nah, kemudian di hari ketiga, ampuq ngelakuan hal demikian, lebih tengah harian ampuq ya bangun. Nah, kira-kira semisalkan epe pada ca jari majikan, apa siq epe lakuang? Pecat ya, pecat, usir segala macam. Nah, lamun Wedehika ne beda. Di hari ketiganya ono, bait engkayuq siq bahasa no, ya maaf, siq empangkes ulu gitu. Sehingga pembantunya ne bocor gitu, bocor sugul daq. Nah, lalu ini menyebar gitu. Apa, pembantunya ini menyebar keliling desa. Oh, ca aran siq aran Wedehika terkenal sopan, terkenal sabar, terkenal kasih sayang. Gitaq ro bukti ngene, kutiang engku. Nah, kutu lingkat pembantu enca nyebarang diriq okon masyarakat. Nah, sehingga aran Wedehika ini, aran majikan ca saur gitu. Deraq siq percaya ampuq. Nah, jadi ling samanera awal baru ono si aran kebencian caq araq timbul leq panca indera kita. Ya. Den demen ya kutu-kutu diri pembantu caq akhirnya main tangan, main fisik yang menimbulkan luka. Nah, itulah memang si aran kebencian ini sangat bahaya kalau semisalkan derek bosi redam gitu. Nah, namun lamun tau si wah mengerti kutu si aran kebencian nih busi. Be tadahang gereng tau ngilangang kebencian ca samanera. Nah, bare samanera jelasan si berkaitan dengan hal ca. Nah, yang kemudian ibu bapak dan saudara-saudari sekalian, si aran kebencian nih memang si kon masing-masing tau araq, entah ano ya benci yang sedang, ya benci yang tarik benci kutu pasti araq. Bahkan ya, lamun pengalaman samanera di kehidupan saat ini, lamun si A deq demen okon si B, bahkan ngincer sampai ngenangang. Ya, ini pengalaman si samanera sering kita, sering kita kon si kutu ya. Nah, namun lamun ita sebenar si mengerti dhamma, araq to deq demen okon ita. Ya, contoh nih, araq pesen eleq Bande Kanti okon Malang ya. Beliau ini sering meling okon kami itu. Kalau semisalkan araq tau kuat ngomong kasar, semisal kon ita, deq demen kon ita, penangin. Kenapa ita penangin maraq lingkat beliau ono, maraq lingkat Bande Kanti? Ono sebenarnya becat gati timbul karma buruk si wah ita lakuang gitu. Entah karma buruk kita si saat ini ataupun karma buruk kita si kehidupan lampau. Becat timbulang si tau si derek demen kon ita. Jadi penangin gitu, sabar. Namun kenyataannya memang sulit ya. Sulit bagi ita mesaq kalau semisalkan tau deq demen kon ita pasti melen ta bales kan gitu ya. Nah, jadi ibarat kata si aran tau deq demen, si aran kebencian ca seperti halnya sebenarnya ya ini njoq api. Njoq api ya nyebarang maq tau api ca kan ya mesaq jari joq, tentunya diri mesaq terluka kan. Nah, jadi ibarat kata apa sih pentingnya ataupun apa sih manfaat si aran ita deq demen, si aran ita benci gati okon tau gitu. Ada apa dia manfaat kira-kira? Nah, derang kan? Nah, lamun epe pada mengetahui sebenar si ono, lamun di saat ini araq kon epe pada deq demen, semisalkan diredakan, ya, ilangang secara perlahan-lahan. Lamun epe pada wah paham, oh, deraq manfaat si aran benci okon tau gitu. Nah, jadi ibu bapak dan saudara-saudari sekalian, nah, ini poin penting si sebenarnya maq samanera sampaiang. Araq telu poin penting. Nah, si pertama ini ibarat kata tau si membuat goresan okon atas batu. Kira-kira misal kita buat goresan ataupun garis kon atas batu ca, becat apa dia hilang? Oneq akan apa ngilang kan? Misalkan kita membuat goresan okon batu. Ibarat kata tau si membuat goresan kon atas batu ca, angkaq oneq ulang ataupun oneq ilang maksudnya, seperti halnya tau si timbulang rasa kebencian oneq gati apa ngilang. Si aran rasa kebencian ca. Nah, maraq lingkat samanera baru no. Bahkan sampai ngenangang, bahkan sampai ngenangang tetep masih araq rasa deq demen. Tetep araq rasa benci gitu. Nah, ibarat kata tau si nggoresang garis okon atas batu. Nyimpen rasa kebencian oneq gati. Nah, ono si pertama. Kemudian si kedua, nah, ibu bapak dan saudara sekalian, si kedua ini seperti halnya tau membuat goresan ataupun garis okon tanaq. Nah, kira-kira becat apa dia hilang? Becat nggak? Misal to siq melampaq keto kete ataupun araq aiq, pasti wah ilang. Nah, maraq kuto. Ibarat kata tau ene memang mending rasa kebencian akan tau. Rasa deq demen araq, akan tetapi deq ngoneq, ngaq semendaq kuto. Ya, nengka ya deq demen kon tau, hanya sekedar deq demen kuto. Deq sampai berlangsung berlama-lama maraq kuto. Hanya semendaq. Ono siq kedua. Kemudian siq ketelu, nah, siq ketelu ene sebenar paling becat. Seperti tau mengaq goresan ataupun garis okon aiq. Kan yang membuat garis kon aiq langsung hilang kan? Deraq oneq gitu, deraq beberapa menit akan tetapi langsung hilang. Nah, ibarat kata nengka deq demen kon tau langsung hilang gitu. Deraq berlarut-larut oneq gati. Hanya sekedar maraq kuto, hanya sekedar deq demen. Oneq-oneqan ya baikan. Oneq-oneqan ya tetep maraq sapaan biasa-biasa, meling kuto. Nah, ini siq ketelu. Nah, kira-kira epe pada mele siq jari to kepira? Nah, siq meling-meling caq dengah apa deq ka? Nah, mele jari to kepira? To kesekeq, kedua apa ketelu? Kah, kesekeq lain jawaban cah. Berarti deq demen akon tau sampai berlama-lama keto lain cah. Nah, jadi kan siq pertama no kan deq demen kon tau sampai oneq gati, bahkan sampai ngenangang. Siq kedua cah deq demen kon tau hanya beberapa saat, ngaq semendaq. Siq ketelu cah langsung hilang. Deq demen, begitu deq demen langsung hilang. Nah, araq jawaban siq pertama baru no, wah. Berarti wah araq kon deq demen berarti ene. Nyimpen rasa dendam gitu no. Ya. Nah, jadi kan baru wah jawab. Deraq manfaat semisalkan tau deq demen akon tau kan? Kan epe pada jari jawab baru mesaq di suku ya. Nah, deraq manfaat ya maraq kuto. Nah, jadi ono ketelu poin penting siq samanera sampaiang. Lalu bi tadah samanera ngilangang rasa deq demen akon tau cah, rasa deq apa, benci akon tau cah. Jari siq pertama, nah, baru kan wah lakuang ita dengan mengembangkan cinta kasih. Ya. Dengan mengembangkan cinta kasih, ya semoga wah ia no bahagia yang walaupun deq demen akon tau. Ya semoga karma burukku becat bueq, becat berkurang seperti itu. Kembangang cinta kasih. Yang kemudian kedua ngene, kembangkan siq aran upekkha, keseimbangan batin. Lamun deq demen akonku, ya sudahlah. Toh ia juga jari terima. Nah, maraq ketan kuto. Batin ngene seimbang. Deraqang turut ataupun deraqang nurutang. Ia serusuq akonku harus ku bales. Nah, anu sebenar deq bagus maraq kuto. Nah, yang kemudian juga kembangkan, ne siq ketelu ya, kembangkan rasa sifat acuh tak acuh ataupun ya penangin maraq tan kuto ibarat penangin. Toh juga ia siq serusuq akonku, ia moq karma buruk seperti ono. Ku deraq kemoq karma buruk. Nah, tanamkan sifat siq maraq ono. Ya, ono siq ketelu. Kemudian selanjutnya bisa dikatakan kebencian ca alurang wah. Ini milu-miluan jauq rasa kebencian. Terlebih lagi semisalkan, nah, si A ne deq demen akon si C. Bare si A ne nyerita akon si B. Oh, ca si C ca kude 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 tadah. Akhirnya si B ne milu deq demen kuto. Milu deq demen akon si C. Nah, ibarat kata, ndeq sampai epe pada ne ikut serta menyebarkan kebencian akon to lain. Ya, maraq tan kuto. Seperti halnya maraq tan bahasa nita no. Bagus maq tegaweq, bagus maq tedait. Kan kuto kan? Lenge maq tegaweq, lenge maq tedait. Nah, ibarat kata maraq tan kuto. Cara nita benci akon tau ca. Ibarat kan lenge toh, maq telakuang misalkan tebenci akon tau, deq demen akon tau ca. Hal siq deq bagus. Ono akan berdampak. Memang semisalkan senengku deq demen akon tau sebenarnya, senengku benci akon tau, deraq ku moq apa-apa masih no deq ke Mau hasil perbuatan buruk, memang kon kehidupan engka bau mbe deraq mau hasil, akan tetapi di kehidupan akan datang pasti berdampak. Ya. Nah, karena samanera ne melongo kon buani martan kutu, araq samanera sering mau dengah cerita. Nah, beberapa mendiang ca sering ngulik, sering ngulik, iya ne lakoq pati danang kutu. Lakoq pati danang karena kon kehidupan si baru no dia bagus, dia ngonyaq. Kembe angkaq kutu di kehidupan si masing hidup maratan kutu, deng kali mawiara, deng kali ngelakuang kebajikan. Nah, sengaq kon kehidupan si baru no, ia menderita ibarat kutu. Ngandelang to si masih hidup. Nah, jadi ndeq sampai epe pada ngeremehkan ya si aran berbuat baik yang walaupun depe rasa ngasil, depe rasa dampak, suatu saat pasti mau epe pada hasil. Lamun epe pada ngelakuang si aran kebajikan ca. Ya. Jadi pesan samanera, kalaupun epe pada semisalkan ndeq demen okon to saat ene, benci okon to saat ene, ya terutama si bajang-bajang ya, pasti araq kon ndeq demen nih. Bahkan sesama timpal pun pasti araq. Ya. Nah, caq ko ndeq demen koncano. Semisalkan ya, ya lamun araq si nyata kan sita pada jerjuk maratan kutu ya. Ya, jadi hilangang ya. Mulai perlahan-lahan kutu hilangkan, apalagi si aran epe pada konite ne demen samanera gitaq ruang bareng-bareng konite ngelakuang kebajikan rame maratan kutu. Ya, sengaq generasi si nengka, pemuda-pemudi si nengka yang mungkin jarang sita gitaq terus aktif ya. Nah, akan tetapi muda-mudi si okon khususnya wiara ite ya tetep sekalo semisalkan samanera lalo kutu pasti araq mbe si okon julun wiara. Ya, tetep ngelakuang hal si perbuatan baik sengaq terutama muda-mudi ene jari penerus kutu. Ngandelang si sesepuh-sesepuh ene kan pasti mending kesibukan tersendiri. Nah, jadi pastinya pemuda-pemudi ene jari lanjutang nengka wiharang wah bagus maratan kutu tinggal rawat. Ya, kan deraq milu meta dana beleq-beleqan ya. Araq to leq julu jari petang. Nah, nengka tugas bajang-bajang khususnya tinggal ngaq rawat doang. Ya, tinggal rawat ora, kebersihan dan lain sebagainya. Ya, sekiranya ini ya, maq samanera sampaiang pada kesempatan malam hari ini, ya semoga menjadi pembelajaran ataupun ilmu yang baru untuk epe pada selapuq, si araq rasa benci ya diredakan, dihilangkan ya. Sengaq ene suatu saat bisa jadi berdampak kon kehidupan si akan datang. Ya, walaupun sulit, setidaknya ndeq sampai secara berlebih-lebihan ya, martanono. Ya, sekiranya ene maq dapat samanera sampaiang, ya, semoga Dhamma tetap lestari ya, semoga kita selapuq semakin maju di dalam Buddha Dhamma. Samanera akhiri, sabbe satta bhawantu sukhitatta, semoga semua makhluk hidup berbahagia. Selamat malam semuanya. Terpujilah Sang Buddha, Namo Buddhaya.